Masiling pu kekatamu ngan, Biyernes ning ika-11 a Domingo, pagmasusyan taya pu king aldo ngeni. Pakiabe taya pu king kekatang kapagmasusyan ring makatuki. Para king kapasalamatan da ring makatuki, Bong and Doti Lacson king karelang wedding anniversary, Doc Oliver and Joanne Michelle Aguilar king karelang wedding anniversary, Roldan and Ethel Garcia, Antonio and Mirna Yao, Bernadette Etnacot, Dulce Gonzalez and family, Lito and Lori Sapanta, Marlon, Joyce and Ira Tacdol. Para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan nang Lorna Cruz, para king personal a kayadwanan da ring makatuki, Aliana Anunciacion, Richel de la Cruz Garcia, Rolinda Veray, Rey Angelo Alvarez, Herminia Lynette Lucum and family, Mark and Michelle Rivera, Jeremy Robes, Marinel Cabrera, Eleanor Ventura, Arman and Mariette Nang, Mark Homer Muñoz, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Maria Maida G. Luta, Joy Espino and family, Patrick and Sara Gocuenco. Para king malagwang kapaldanan da ring makatuki, Sicto Gomez, Mirna Sevilla, Father Edwin Belay, Cesar Ulegi, Eladora Balingit, Divina Gracia Carbungco, Romy and Minerva Carbonell, Jocelyn David, Ricardo Nogoy Senior, Teresita Banag Nogoy, Gracita Bautista, Joan R. Lasso, Baby Shaina Lorraine Hope Matito, Basilica Binuya Quesada, Angelo C. Quizon, Claudita Tolentino, Suzette Reyes, Joan Pamela Nang Sison, Luzon Ocampo, Edel Umlas, Sonia Madlambayan Agabon, Cyril Blue L. Galvez, Eller Vitug, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meangu na bie, Bernadita Placino, Ralmundo Dalco, Maria Cristina Maye Miranda, Heracleo Lacap, Amada Bas Balazuela, Eileen de la Cuesta, Pedro Balaguer, Nicolasa de la Peña, Mamerto Alcid Buan, Rodale Olea, Christopher Glenn Binuya Quizon, Henemino and Asuncion Umlas, Luciana Olalia, Faustina Santa Maria Junior, Elena Parico, Maria Teresa Morales, Vicente and Ellen Tamtangco, Magno and Francisca Hipolito, Alejandro and Milagros Resurreccion, Alex Resurreccion, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Ing kekatamu pung paring manimuna ngeni, i Father Ogie Dingal. Talakad tamu pu at makiabe ikanta king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamikayagung ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. King arapan na ning misteryu ning banal a misa, anyaran tamu king Ginu ing patawaran na katamu karing kasalanan tamu. lalung-lalu na ring meging laman da ring pusu tamu a makapanasakit kareng aliwa ampo king malugud a Dios. Anyaran tamu pu ing pakalulu ning Ginu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, katmuan mu sa ring pusu mi king espiritu ning kekang pamanyapat mayap, ban apamatulan da ka kapamilatan ding kekeng kaisipan, at aluguran karing sabla ming kapatad. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Liturhiya ning Amanu. Pamamasang ibat king kaduang libru ding Ari. Inyang abalita nang Atalia, ing pete re ing anak nang i Aring Ahazia, minie yang utus a paten la ngan ding miembru na ning pamilya ning ari ning Juda. Dapot kinua nang Jehosheba ing anak nang Aring Jehoram, at kasing ibpa nang Ahazia, i Joas a anak nang Ahazia, at sinese king metung nang kuartu ning templu. Karin ne selikut ban e ne akit Atalia. Inya e ya mepate i Joas, at ing pamaningat nang Jehosheba kilub ding anam a banua, kabang i Atalia, ya ing reynang mamahala king kayarian. Inyang miras na ing kapitung banua, pepayaus na lang Jehoiada ding opisyal da ring sundalus a guardia ning ari, at antimurin ding guardia ning palasyu. Sinabi na karela ing mitipun la king templu nung nukarin na la ayamuyut kambe ning taimtim a pangaku king gewa nang planu. Kaybat na nita, pepakit ne karela i Joas, ing anak nang Aring Ahazia. Memintu la ring opisyal king sablang inutus nang Jehoiada. Inya tinipun na la ning metung at metung karela ding tawan na detang makatutuk gusal ning aldo ning Sabat at detang ali. Binie na lang Joiada karing opisyal ding tandus at kalasag a bandi nang Aring David. Makasikap la reting sandata king templu. Kaybat na nita, pinuestu na la ring sundalus a pakasandata king makapadurut ning arap ning templu, ban ipaglualu ya ing ari. Linwal neng Jehoiada ing anak ning ari, at pinutung ne keya ing korona. Kaybat, binie ne keya ing libru ning kautusan, tigtugan neng larung olibo, at pisyag neng ari. Memalakpak la ring tau at ngarang kinulisak, "Luid ya ing ari!" Inyang damdaman nang Atalia ing inge da ring guardia at ding tau, pintanan na la king templu ning Ginu. Miglalawe ya at ikit ne ing ari a makatalakad lele ning asyas, antimo ing meging kaugalian. Atyu la lele ning ari ning opisyal at ding talatrup karing trumpeta. Magsaya la ring sablang memalen at tsutsupanda la ring karelang trumpeta. Ginabak nang Atalia ing susulud nang imalan, uli na ning sukal ning lub na, at nganang kinulisak, "Taksil! Taksil kayu ngan!" Nganang minutus ning paring i Jodia karing opisyal a ating tsa dinalan a sundalus. Ilwal ye ing babaing ita king pilatan da ring aduang hilera da ring guardia, at pate ne ing ninumang magtagkang magligtas keya. Sinabi nang Jehoiada iti, uling e ne buring paten da i Atalia king kilub ning templu. Inya dekap de at dela king palasyu, at pete re ketang lugal ausan dang pasbul dalan ning kabayu. Kaybat na nita, i Jehoiada kambe ning ari at ding memalen, ginawa lang kasunduan king ila ngan maging memalen na la ning Ginu. Ginawa ya namang kasunduan para king ari at ding memalen. Kaybat na nita, minta la ring memalen king templu nang Baal, at lesak de iti, at pemalbal ding rebultu. Kaybat, pete re i Matan, ing pari ning Baal, king arap ring altar. Kaybat na nita, i Jehoiada, mitalaga yang guardia ning templu ning Ginu. Migsaya la ring sablang memalen king mitmung tula, at mipayapa ya ing syudad, uling pete re king palasyu i Atalia. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pinili ne ning Ginu ing Sion ban maging keyang tuknangan. Pinili ne ning Ginu ing Sion ban maging keyang tuknangan. Kang David, masusi mung pengaku at e mu painggulutan ing keya binye mung amanu. Nga mu, ing metung karing anak mu maging ari ya, at ya ing manalili keka. Pinili ne ning Ginu ing Sion ban maging keyang tuknangan. Nung ding anak mu king kasunduan tupad la at karing kautusan a bibie ku karela, kanita ding anak da naman maging ari lang kasalisi mu angga king kapilan man. Pinili ne ning Ginu ing Sion ban maging keyang tuknangan. Pinili ne ning Ginu ing Sion, buri neng maging keyang tuknangan. Ngana, karin ku tuknang kapilan man, karin ku ipairal ing pamag-ari ku. Pinili ne ning Ginu ing Sion ban maging keyang tuknangan. Karing palipi nang David, palto kung metung a aring marangal, at papanatilian keng mamahala ing kakung pinili. Pamakarinayan ku la ring keyang kasalang, dapot ing keyang kayarian, sumulung ya at misaplala. Pinili ne ning Ginu ing Sion ban maging keyang tuknangan. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Anting sala, ipabal mu kaku ing bendisyun mu, at ding utus mu, ituru mu kaku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, E kayu titipun pibandian keti king yatu, pibandian a sisiran ding pulilya at ning kalawang, at malyari rang luban at panakawan kekayu. Bagkus tumipun kayung pibandian para karing banua, karin alang pulilya't at kalawang a manyira, at alang mapanako a makapanlub. Pablasan nu man karin atyu ing pibandian yu, karin atyu naman ing pusu yu. Ding mata ila ring pekasulu ning katawan. Inya nung malino la ring kekang mata, mirinan yang sala ing mabilug mung katawan. Dapot nung e la mayap ding kekang mata, dalumdum ya naman ing mabilug mung pamikakatawan. Inya nung ing sala atyu keka, maralumdum ya pala. Karagul na kasi ning karalumduman a ita. Ing mayap na pung balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Adwa pung bage ing re-remind na pung Jesus king balang metung kekatamu. Mumunang dili tungkul keng pibandian. Nanu la kaya ring kekatamung pibandian a invest na king bie tamu? Balu tamu ating material a pibandian. At deti la ring masisira, ding mabubuluk, no, at mangalawang. Pero ring pibandian ibat banua, ila pin pu ring gospel values, o ring amanan tamung virtues. At deti ila ring pibandian e asasali king pera, nune pagsumikapan la. At potang pigsumikapan mu la, e mu la pisasali, nune dadake mu la kareng aliwa. And if ever i Jesus buklat ne ing pusu tamu ngeni, nanu kaya ing adiskubri na king kekatamung pusu? Kayamanan la kayang mamie bie alang angga, o kayamanan lang mayayakit king pisikal a mata mu? Detang amanuan tamung material a bage king bie tamu. Many times, matutuksu tamu king bie, pauli na pin itang masikan ya yagyag ing makayatung panaun. Malungkut ya ing tau potang ala yang pera. Pero potang atin yang pera, e mu itang masaya ya, ne, dakal ya namang kakilala. At dakal lang makakilala kaya. Pero potang ala neng pera ing tau, malungkut ya, at detang makapaligid kaya, malamang malungkut la naman, uling ala lang tatanggapan. Kapatad, ing tune saya, ing tune kaligayanan ning tau, ya pin itang karetang sakripisyung gagawan na, ban kanita e ya maging materialistiku king pamisip ampo king dapat, ya pin pu ing importanteng akbang ita king bie, ban makalikum tamung kayamanan a e masisira. And it is not easy to show charity with others. E mu naman pu malagwa ing magpatawad. At e mu naman malagwa itang sisyan mi mu ing sarili mu. Kasi most of the time, sisyan tala reng aliwa, not ourselves. So, reng pung bage manibatan king banua, manibatan king regalo na ning Banal a Espiritu, mangabaldugan king ila ren, no, deng maging sala na ning kekatamung bie. We may not shine with others in order to take advantage of us. Nune itang kekatamung kaningningan, ya pin itang in spite of the crisis keng bie, reng dadalanan tamung kapagsubukan, alalampasan tala without resorting to keng material a bage. And in that way, deng kekatamung mata, akakit da aliwa mu ing material a bage. Nune itang eyes of faith tamu, akakit na, na ing dapat kung gawan bang kanita maging matula ya ing pilubluban ku, ya pin itang detang makapagpabanal, retang ating pamagmalasakit kareng kalupang tau, at itang ating disiplina king sarili. So, kapatad, nung deng mata tamu, dadala da katamu king pamikasala, especially, ne, we say na our eyes are the windows of our soul. Anya, definitely, regalo no ning Dios kekatamu den. Pero pwede la ring maging instrumento ning pamikasala tamu. So let us guard ourselves, no? And God is our only treasure. Jesus, yang kekatamung treasure, yang kekatamung kayamanan. And what does it means to belong, no, to the treasure of Jesus? Itang kayang treasury box, ne, ing kayang pusu, ing balang pusu ning metung kekatamu. So, ituloy tayu pu ing banal a misa, at keni kayabe tayu i Jesus, king kayang amanu, at king kayang katawan at daya, bang kanita, once again, sabian na kekatamu na invest, mag-invest tamu karing kayamanan a e masisira. Detang kayamanan a magdala kekatamu king kayang kayarian. Amen. Talakad tamu pu. Pakamalan kung kapatad, manalangin ta king Ibpa ning pakalulu at Dios ring sablang pamamatula, a mibuklat para kekatamu karing pibandian ning alang anggang lugud king pusu nang Jesus. Nga tamung manalangin keya, Jesus, pakaluluan mu kami. Jesus, pakaluluan mu kami. Para king Santo Papa, para karing obispo, at ding sablang pastul ding kaladua, masigasig la sanang magobra para king kayarian ning Dios keti king yatu. Kambe ning milalablab a lugud at lubus a pamagtagulaling, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, idaun da sana ing kabilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, sentru ning dibinung lugud a mikatawan tau, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing kekatang pamilya, ban ding sabla rang miyembru, atalastas da ing lugud nang Jesus para king balang metung karela, at mabibie la king tune lugud at pamanatindi king metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekata ngan a makatipun keti king lugud nang Jesus, ban akit tamu ing sikanan a lub, sumisi para karing kekatang kasalanan, at akit ing lugud, bang gawang kapamayaran para karing makasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu Jesus, pakaluluan mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, sinugat mi ya ing pusu nang Jesus a kekang Anak, dapot pagdala na keng kapatawaran at grasya. Saupan mu keng patutu king kekeng pamipasalamat king mipnung lugud at dapat, kapaglarinan karing kekeng kasalanan, kapamilatan na mu rin ning pusu nang Jesus a kekang Anak at Ginu mi. Amen. Liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mo rening kekaming ain, pagdala ra ke sanang tetagan at pamikakaintindi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ya ing kekang amanu a kapamilatan na lelangan me ing yatu. Ya ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa't kapamilatan ning Banal a Espiritu, mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Piparan na ing banal mung kaburian, ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpa no ring gamat na king krus, ban sintangan ne ing kamatayan at ibulalag na ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midang kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol, at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Anting pamilya ning Dios, maus tamu king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat a espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramentu, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramentu, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pigkalub me kekami ing tinape ning bie. Kapnuan mu ke sa king upaya ning Banal a Espiritu, at ibayu mu karing pusu mi ing kekang kalam ning ganap a lugud karing aliwa. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan at lugud nang Jesus. Salamat king Dios.